yawm Thaj Xyoob Lauj, koj nyab yawm txiv dab neeg, luag hais tias hlob yog neb hlob, neb thiaj li yog Thaj Xyoob, koj thiaj yog tus txheeb txheeb lawm. Peb niam tus txhav keeb, koj thiaj yog tus txhiaj txhiaj peb niam tus txhav nyiaj, nyab yawm txiv dab laug, thiaj yog hlob, yog koj hlob, koj yog nrog peb niam hlo lub mis ncaus yam npab, koj thiaj coj tau peb niam qab na, koj yog nrog peb niam hlo lub mis ncaus yam tes, koj thiaj tuag rau peb niam kev. Yog li no hnub no hais li no rau neb na, Thaj Xyoob Lauj thiab nyab yawm txiv dab laug, hnub no peb niam nws yeev los mus lawm txij ntuj yeeb txij kub. Hnub no peb tub xyom cuab luag hais tias peb niam rab hneev tsis nrauj qhaub ces peb raws rau neb pwg, rab ntiag tsis nrauj hnab peb raws rau neb npab, neb thiaj li yog tus coj tau peb niam qab. Peb muab rab hneev tsis nrauj qhaub raws rau neb pwg. Hnub no neb ob tug thiaj yog ob tug uas coj tau peb niam qab taug tau peb niam lw nawb. Ua li hais ntawd neb coj peb niam qab taug peb niam lw, peb niam mi lus nyiaj lus kub lus txiaj lus ntsig, mi lus koob lus hmoov muaj li cas neb thiaj yog tus paub. Peb niam hais pes tsawg caum zaj los neb yeej yog tus hnov. Neb muaj lus ua tsaug rau neb nawb, neb foom txiaj los peb txais txiaj, foom ntsig los peb txais ntsig. Neb yawm Thaj Xyoob Lauj, nyab yawm txiv dab laug, neb tus txiaj ntsha peb yuav nqa, txiaj ntsim peb yuav ris, peb yuav nco neb tus txiaj ntsha txiaj ntsim mus ib txhiab ib txhis. Muaj lus ua tsaug nawb yawm Thaj Xyoob Lauj. Nyab yawm txiv dab laug, ua tsaug nawb. Txiaj los txais txiaj, ntsim los txais ntsim, yuav nco neb tus txiaj ntsha txiaj ntsim mus ib txhis, ua tsaug nawb mog. Thaj Xyoob lawm, poj fav yug yog tswv tib leeg xwb mam los nco cov xeeb ntxwv no xwb. Thov koj thiab tsis ntoo, kaus mom tsis tau dab tsi ntag lawm. Ces mus no yus khiv ntag, poj fav tsis ntoo ne, thov ua tsaug lawm. Ces wb los tsis paub dab tsi na. Nej cov nyob li tswv los yog cov tau kis sawv daws tias cia txij cia tsaus los peb co, yog lus tsaug xwb tsis paub dab tsi ces peb yuav tsis hais li tej laus thaum ub yuav tsis zais tsis ua li cas li. Paub tsawg los hais tsawg los, hais paub tsawg los xwb los yog ua tij thiab cov me nyuam. Yawm Thaj Xyoob thiab nyab Cawm, neb ob lub ko, yog peb xyom coob rau neb ces neb kab kiag na. Neb kab kiag ob lub ko kom tas tso neb mam li muaj lus dab tsi neb mam li tham rau peb os na. Ob lub ko yog ob lub ko peb ua li ntawd ua ib teg, peb yog thov neb na. Koj kuj txav rau pem toj, koj tsis txav rau pem toj na. Tsis tau hais dua ib zaug thiab na.